Selamat wari Minggu man kerina perpulungen Bandung Barat bage pe perpulungen Purwakarta. Mari si rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 177 ayat 1. Selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen ukur man kami, man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari si reh enda. Momo banci inenndu i bas grup jemaat enggo i-share, cuman sebagai penegasen i jenda imomoken kami, pemasu-masun anakta Peraja Kristianta Tarigan Tambun i bas sektor sada, ras Doktor Putri Sion Beru Ginting i sektor waluh, ilaksanaken i bas wari Sabtu tanggal 21 Agustus 2021, jam 8.30 WIB, i ruang Canaveral Hotel de Luxon, Jalan Insinyur Haji Juanda nomor 18, Bandung. Bage pe i bas persikapen i jenda iban i Holis lit ralat, persikapen iban i bas wari Jumat tanggal 20 jam 17 WIB i bas Hotel de Luxon. Bage pe momo si peduaken kegiaten pisah sambut Pendeta Rena Teti Beru Ginting ras Pendeta Maslan Sitepu ibahan i bas wari Minggu tanggal 22 Agustus 2021 jam 16 WIB i GSE Holis melalui Zoom. Bage pe berita sakit. Sakit opname anakta Jacqueline Beru Ginting, anak turang seninata pertua Bapa Jacqueline Bangun i Rumah Sakit Immanuel, bage pe turang seninata Nande Angel Ginting, sangana isolasi mandiri i rumah, ras anakta Rio Sitepu Permata, isolasi mandiri i Sulawesi Tenggara. Mari sitotoken turang seninata enda kerina gelah lampas medan i bas penakitna nari. Kata penaruh, turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Tuhan, si erkeleng ate mereken kegeluhen dingen nepa kita tudu ras tempasna. Mulia dingen mehaga. I bas si e Dibata ndilo manusia ertanggung jawab, jaga kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina ras kerina temanna manusia. E maka i bas Minggu Hak Ajasi Manusia enda, ibabai kita guna sadar maka kita kerina e me manusia si meherga i adepen Dibata. Perpulungen ipindoken tedis. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 177 ayat 3. I bas gelar Jesus Kristus, si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata i bas invokasio. E maka ijadiken Dibata manusia, si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Kejadin 1 ayat 27. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 3, bait 1 ras peduaken. Sogeken kari alu responsoria. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras sigara-gara rende muji Kam. KinirajanNdu nteguh la terunduh, imbang si ngelawan kami sompel babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e, maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, kai maka ipekena-kenanNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu. Tole nari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 9, ayat 1 bage pe peduaken. Pengakun dosa siogeken alu responsoria. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen mehaga, gelah kita jadi temanNa njagai ras ngergaken kegeluhen. Sisedari nge maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta? Ngaku kami, Tuhan, maka gati nge labo isedari kami, maka geluh kami mehaga i adep-adepenNdu. Lanai idalanken kami sura-suraNdu guna njagai ras ngergaken kegeluhen. E maka lanai idah doni enda pendahinNdu i bas geluh kami. I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia. Kuga nge ndia kita i bas ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepana si deban? Ngaku kami, o Tuhan, maka kurang kami ngergaken kemulianNdu si lit i bas diri teman kami bage pe tinepanNdu si deban. Seh maka kami lanai mediate dingen nggeluh erban bana. Mari dage tole siakuken salah lewakta man Dibata, bengket kita ku paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Amin. Perpulungen ipindoken tedis guna ndengkehken berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkelengkap. La pedas Ia merawa, dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina. Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ate Dibata man kalak si erkemalangen baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bage keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. I bas Masmur 103 ayat 8 seh 13. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta nomor 391, ayat 1 bage pe si peteluken. Alem dosangku mekelot megara, isalibkenndu me jadi mentar. Kam kap erbansa geluh meherga, kugejap tuhu kelengndu si mpar. Ateku ersurak janah nembah, kupakeken me pedar. Kam kap Dibata Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Sedekah aku nggeluh i bas terang, ukur meriah pusuh pe salah. Baban si berat jadi menahan, rindu pengapul dame ras senang. Ateku ersurak Banci kundul. Seh me paksana kita ngogeken Kata Dibata. Kata Dibata si man ogenkenta i bas perminggunta i bas wari sendah ibuat i bas Kitab Imamat 25 ayat 39 seh ku 55, kuogeken man banta kerina. Penangtangen suruh-suruhen. Adi temanndu kalak Israel si tading i deherndu jadi musil kal, seh maka idayakenna bana man bandu jadi budakndu, la banci suruhndu ia ndahiken dahin budak. Ia tading ras kam selaku kalak upahen dingen erdahin guna kam ngayak Tuhan, ulangi, ngayak tahun penangtangen si rehna. I bas tahun e ia ras anak-anakna banci nadingken kam mulihken ku keluargana, ku taneh nini-ninina. Bangsa Israel budak Tuhan kap. Tuhan enggo maba ia i taneh Mesir nari, e maka la banci ia idayaken jadi budak. Ola kasar man bana, tapi mbiarlah man Dibatandu. Adi perlu kam budak, banci itukurndu i bas bangsa si deban i sekelewetndu. Banci pe itukurndu anak-anak bangsa si deban si tading i sekelewetndu. Banci pe itukurndu anak kalak pertandang si ringan i tengah-tengahndu, anak-anak kalak si bage si tubuh i bas negerindu banci jadi ertandu. Banci pe jadi barang tading-tadingenndu guna anak-anakndu, janah arus idahina dahin anakndu e kidekah geluhna. Tapi temanndu bangsa Israel la banci kasar perbahanenndu man bana. Ntah mawen lit bangsa si deban si tading ras kam si enggo jadi bayak, sedang lit temanndu kalak Israel jadi musil, perbahan serana idayakenna bana selaku budak man bangsa si deban ndai, ntah man keluarga bangsa si deban e. Kenca ia idayaken, lit denga hakna guna itebusi mulihken. Sekalak seninana ntah senina bapana, ntah senina sembuyak bapana, bapa ras ia, ntah kade-kade si deban si ndeher denga ras ia banci nebusi ia. Ntah pe adina enggo cukup duitna banci itebusina bana. Arus maka iarihkenna ras si nukur ia e. Arus ikira lit piga tahun nari mulai ia idayaken seh ngayak tahun penangtangen si reh. Erga tebusenna arus itentuken erpalasken upah kalak si ngemo. Arus iulihkenna sada bagin i bas erga pendayanna gelgel e sue ras buena tahun-tahun si tading. Tempa-tempa ia isuruh jadi kalak upahen erpalasken upah tahunen. Tuanna la banci kasar man bana. Adi la ia itebusi rikutken cara si enda ndai, ia ras anakna arus maka ibebasken i bas tahun penangtangen si rehna. Sekalak kalak Israel la banci asa lalap jadi budak, sabap bangsa Israel e, e kap bangsa Tuhan. Ibabana ia ndarat i taneh Mesir nari, ia kap Tuhan Dibatana. Terjeng jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, si tandai kami bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami, bujur sehken kami man baNdu, Tuhan, erdandanken enggo temanindu geluh kami bas mentasi berngi, seh medak kami erpagi-pagi lit bas mejuah-juah la kurang sada kai pe. Bage pe bujur kataken kami man baNdu, Tuhan, i bas situasi pandemi enda pe, aminna gia arah live streaming enda, tapi tetap denga berekenNdu kesempaten man kami muji ras pemuliaken gelarNdu si badia. E maka ajari kami, Bapa, sebab i bas kegeluhen kami, megati kal kami lanai si ergan sada ras debanna. Banci jadi erkiteken beluhen kami asangken kalak si deban, buen buaten kami asangken kalak si deban, si erbahanca megati, lanai kami ngergaken kalak si deban si la sikap i bas erpemeteh, i bas buatenna ras si debanna kerina. E maka bukakenndu pusuh peraten kami kerina, Bapa. Subuk i bas jabu, subuk i bas sektor, subuk i bas runggun, bage pe i japa pe kami ringan kerina. Ajari arah kataNdu si kentisik nari begiken kami, Bapa, gelah gejapken kami, kami enda meherga erkiteken Kristus enggo ngergaken kami, alu bage ngasup ka kami ngergaken kerina jelma, alu la memandang status, jabaten ras kinibayakenna. KemahenNdu si dem kal alu kekurangen enda pe, pebadiaken alu KesahNdu si Badia, Tuhan. Ajari alu KesahNdu si Badia, gelah kai kari si sehkenNdu arah kemahenNdu enda banci pepaguhi kiniteken kami kerina. Dage pemena seh pendungi endesken kami kerina kebaktin enda ku bas tanNdu, Bapa, pedauh Kam kerina kuasa-kuasa ras perukuren si la ngena ateNdu, gelah la ngasup ngolangi kebaktin enda. Ngerana dage Kam man kami kerina, Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen si kelengi Tuhan, i japa pe kam kerina ringan. Kata Dibata si jadi renungenta ibuat i bas 1 Korinti 7 ayat 17 seh 24, ntah pe 1 Korintus 7 ayat 17 sampai 24. Kuogeken 1 Korinti 7 ayat 17 seh 24, bagenda kata Tuhan. Geluhkenlah geluhndu bagi tangtangna kam jadi Kristen nai. Kerina min geluhken geluhna rikutken kai si enggo itentuken Tuhan man bana sekalak-sekalak. Bali ras asum ia ipilih Dibata nai. Enda me aturen si kuajarken i bas kerina perpulungen. Adi sekalak si enggo isunatken jadi Kristen, ola iusahakenna meneken tanda-tanda sunat e. Adi sekalak si langa isunatken enggo jadi Kristen, ola ia isunatken. Sebab labo penting ersunat ntah la ersunat, si perlu e me ngikutken pedah Tuhan, pedah Dibata. Sekalak-sekalak min geluhken geluhna tetap bali ras asum ia idilo Dibata jadi kalak si tek. Adi budak kin kam nai asum kam ipilih Dibata, labo dalih. Tapi adi lit kesempaten man bandu jadi kalak bebas, pergunakenlah kesempaten e. Sebab sekalak budak si enggo ipilih Tuhan, ia enggo kalak bebas erkiteken jadi sikerajangen Tuhan ia. Bage pe kalak si bebas asum ia ipilih Kristus, ia budak Kristus kap. Kam enggo itukur Dibata meherga kal, e maka ola kam jadi budak manusia. O senina-senina, sekalak-sekalak kam harus tetap bali i bas adep-adepen Dibata ras kadanndu asum kam tangtangna ipilihNa nai. Seh jenda katenda perpulungen si kelengi Tuhan, tema si seh man banta i bas kebaktin ngergaken hak asasi manusia enda, temanta e me meherga erkiteken Kristus. Meherga erkiteken Kristus. Perpulungen si kelengi Tuhan, megati kal keberhasilenta labo siakap bas Tuhan nari rehna. E maka turah dungna kiniganjangen ukur bas kita, si erbahanca lanai siergaken kalak si deban, termasuk Tuhan pe lanai siergaken. E maka pas bagi kisah kapal Titanic. Kapal Titanic adalah sebuah kapal yang sangat terkenal. Bahkan filmnya, ketika filmnya itu sudah luncurkan, maka itu sangat booming sekali. Kenapa? Karena kapal Titanic itu dibuat tahun 1909 bisa mengangkut 2.224 penumpang. Kapal paling mewah dengan harga tiket yang sangat mahal di masanya. Dan sampai-sampai ketika seorang penumpang bertanya kepada perancangnya yang bernama Thomas Andrew, dia berkata, "Thomas, apakah kapal Titanic ini bisa tenggelam?" Kemudian Thomas berkata, "Kapal ini saya rancang dengan bagus sekali, sampai safety-nya, alat-alat keselamatannya semua lengkap, tidak akan pernah bisa tenggelam. Siapa pun tidak akan bisa menenggelamkannya, termasuk Tuhan sekalipun." Em nina Thomas Andrew. Ternyata perpulungen si kelengi Tuhan, tanggal 10 April 1912, pelayaran pertama dari Southampton menuju New York, kapal Titanic menabrak gunung es dan menenggelamkan 1.514 orang, termasuk Thomas Andrew ada di dalamnya. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, ate kami ngatakenca, temanta enda sekalenda meherga erkiteken Kristus. Ketika kita tidak menyadari bahwa segala sesuatu yang ada dalam hidup kita ini berasal dari Tuhan, e maka kesuksesenta ras keberhasilenta la erbanca kita meteruk ukur, tapi banci dungna kita erbanca lanai ngergaken kalak si deban. Termasuk pengogenta sendah perpulungen si kelengi Tuhan nuriken kerna si e. Bahan khotbahta enda nuriken uga Dibata enggo milih kalak jadi sikerajangenNa. Ternyata perpulungen paksa si e i Korinti melala kalak je enggo ersoal, ngatakenca bahwa kalak Kristen Jahudi ngatakenca bahwa adi la kam sunat, lo lit ertina. Kemudian cege reh ka kalak si labo Jahudi ngatakenca la perlu sunat ras si debanna kerina. Enggo lit je terjadi perubaten i bas perpulungen. E maka dungna kai nina Rasul Paulus man perpulungen i Pilipi, i Korinti, maka nina, pemilihen Dibata si itekanken Rasul Paulus man perpulungen Korinti e me, uga Dibata enggo mbebasken manusia bas kuasa-kuasa iketen si jahat, i bas si papak nari, i bas si palsu nari, i bas iketen dosa nari. E maka nina Rasul Paulus jenda man perpulungen Korinti, "Kam kerina si enggo jadi Kristen, uga kin kam nai, bage sajalah. Labo dalih, uga kam nai, adi nai langa kam sunat, tapi enggo kam Kristen, ula jadi ukurenndu e. Si penting enggo kam jadi pengikut Kristus. Janah kam si enggo isunatken, jadi Kristen kam, ula ka usahakenndu bene tanda sunat e, labo dalih. Uga kam tangkap Dibata, dalani kinitekenndu man Tuhan," bagem nina Rasul Paulus. E maka kerina jelma harusna nggeluh bagi si enggo itetapken Tuhan man masing-masing jelma. Perpulungen si kelengi Tuhan, nina Rasul Paulus, uga pe kadanta ntah pe kondisinta selaku manusia, paksa kita bertobat nina jadi kalak Kristen, harus ia tetap nggeluh bagi paksa ia jadi kalak Kristen. Adi sekalak si enggo isunatken jadi Kristen, ola usahakenndu meneken tanda-tanda sunat e. Adi sekalak si langa isunatken enggo jadi kalak Kristen, ola ia isunatken. I bas paksa si e kalak Jahudi si Kristen tuhu-tuhu menekanken maka sunat salah sada tanda maka jelma e enggo selamatken. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, nina Rasul Paulus man perpulungen Korinti, lanai masalah sunat ntah la sunat. Tapi Dibata nge si ngaturken kerina kegeluhen manusia. E maka nina Rasul Paulus, lanai persoalen sunat kam ras la sunat. Si penting ikutken pedah Dibata. Si penting sekalak-sekalak nggeluhken geluhna tetap bali ras asum ia idilo Dibata jadi kalak si tek. Si penting adi budak kin kam nai nari asum kam pilih Dibata, labo dalih. Tapi adi lit kesempaten jadi kalak bebas, pergunaken kesempaten si bereken man bandu e. Sebab sekalak budak adi enggo pilih Tuhan ia, enggo jadi kalak bebas, erkiteken enggo jadi sikerajangen Tuhan ia. Bahkan perpulungen si kelengi Tuhan, bas ogenta enda jelas katakenna, si ergan sada ras debanna, adi Dibata pe ergakenna nge kam uga litna adi enggo kam jadi kalak Kristen. E maka nina enda bas pengogenta, i bas kitab Imamat 25 ayat 39 seh 55. Adina kalak Israel e, ban serana pe geluhna, dayakenna bana jadi budakndu, ula kal ia banndu bagi budak. Bandulah ia bagi sekalak suruh-suruhen si erdahin ras kam ndatken upah. E E maka adi enggo Dibata ngergaken kam uga litna, labo ipersoalken Dibata kam melala dosandu, labo persoalken Dibata kam nggeluh la bagi si ngena ate Tuhan. Tapi adi enggo kam bertobat nina, labo dalih, rehlah kam ku Tuhan uga litna. Temanta perpulungen si kelengi Tuhan, meherga erkiteken Kristus. Adi kunin bas Kamus Karo, meherga artina berharga. Adi Kamus Besar Bahasa Indonesia, berharga artinya mempunyai harga, berguna, bermanfaat. Perpulungen si kelengi Tuhan, tema enda mereken pengertin man banta bahwa kita atau seseorang itu berharga bukan karena banyak hartanya, bukan karena tinggi jabatannya, bukan karena berlimpah kekayaannya, tetapi hanya oleh karena Kristus sudah mengangkat mereka menjadi anak-anak-Nya. Berarti perpulungen si kelengi Tuhan, kita menghargai orang lain bukan karena hartanya, bukan karena jabatannya, bukan karena kedudukannya tinggi, karena memang Kristus sudah memilihnya menjadi anak-Nya. Adi secara umum perpulungen si kelengi Tuhan, erta, jabaten, keduduken, enda mempengaruhi kita kal. Subuk ngergai kalak, bage pe iergai kalak. E maka teridah nge labo kita beluh, adi labo lit kadenta pe nina nai pengajaren orang tua da kam payo. Secara manusia. Adi la lit kadenta pe nina nai orang tua e. Teridah kal kita la beluh. Ranan si mehuli e pe tempa la mehuli. Perbahanen si mehuli e pe tempa la mehuli. Erkiteken manusia selalu menilai, menghargai orang sejauh mana dia memiliki harta, sejauh mana dia memiliki jabatan, dan sejauh mana dia memiliki kedudukan. Tapi Tuhan ngatakenca sekalenda man banta la bage. Uga pe litna jelma, uga pe litna ndeharanta, uga pe litna perbulangenta, uga pe litna anakta, harus iergai ia. Erkiteken Tuhan enggo milih ia jadi anakNa. Jadi renungen man banta perpulungen si kelengi Tuhan. Engkai maka melala jelma la ngergai kalak si deban? Karena manusia sering sekali memakai penilaiannya terhadap orang lain melalui penampilan seseorang itu. E maka sada sumber si kubaca nina pepatah Inggris ngatakenca, "Don't judge a book by its cover." Jangan menilai sesuatu dari sampulnya. Ula ndigan pe sinilai kalak arah darat. Sebab engkai, banci kita terluda. Jangan menilai sesuatu atau seseorang itu hanya dari penampilan luarnya semata. Boleh jadi apa yang kita lihat tidak seperti apa yang sesungguhnya ada padanya. E maka sada sumber kubaca da kam, lit sekalak diberu, ia enggo nandangi tes terakhir lah untuk jadi manajer. E maka wawancara terakhir untuk menentukan berapa gajinya. E maka erkiteken deher perusahaan enda lit je kebun, bage kebun teh, lit ka je penginapenna, e maka isuruh me ia je menginap ras anakna. E maka perban wawancara ndai kari agak siangen, e maka reh nina man anakna, babana anakna kitik denga, "Ayo nakku, kita jalan-jalan dulu di seputar kebun teh ini," nina. E maka dalan-dalan ia bas kebun teh la kapndu. Dung ia dalan-dalan bas kebun teh enda, e maka buang ingus ti anakna buat nandena enda tisu. E maka elapna ingus anakna enda, benterkenna tisu enda. Lit je sekalak perbapan sangana ngguntingi bunga pagar. Reh nina, "Bu, Ibu dari mana?" nina. "Apa urusanmu?" nina calon manajer ndai. "Bu, sampahnya jangan dibuang sembarangan ya, itu ada tempat sampah." "Udah, tuh dasar tukang kebun. Nggak usah kamu urusin saya," nina. Jadi katakenna ka man anakna enda, "Anakku, makanya kamu rajin belajar ya. Jangan nanti seperti tukang kebun ini," nina. E maka dungna timai piga-piga menit nari, reh karyawan perusahaan enda. Katakenna man siakapna tukang kebun ndai, "Pak Presdir, wawancaranya sudah siap untuk dilaksanakan. Silahkan, Pak," nina. Sengget diberu ndai, si ngatakenca dasar tukang kebun, nina. Kisah nyata perlakuan kalak man Bob Sadino. Nindu Bob Sadino da kam akap labo kalak kai pe. Celana pendek ia, akap tukang kebun, reh nina dungna, "Nggak usah jadi. Karena jawabannya sudah saya dapat, tidak layak untuk menjadi seorang manajer." "Sudah, Bu, pulang saja," nina man calon manajer ndai. Perpulungen si kelengi Tuhan, ate kami ngatakenca i bas wari kebaktin ngergai hak ajasi manusia enda, jelma si gua pe harus sirgai bas geluh enda. Subuk bagi ukurta tah la bagi ukurta harus sirgai. Erkiteken kai? Labo kebetulen ia lit ras kita. Labo kebetulen bage perbulangente tah pendeharante. E maka ngataken bujurlah. Sebab engkai perpulungen si kelengi Tuhan, murid Yesus pernah nungkun man Jesus, maka nina, "Guru, anaknya itu buta karena dosa anaknya itu atau karena dosa orang tuanya?" Kai nina Yesus? "Labo ban dosa orang tuana, labo ban dosa anakna, tapi are kin ate Dibata cidahkenna kuasana." E maka perpulungen si kelengi Tuhan, bicara la pe bagi ukurta anakte, la pe bagi ukurta perbulangente, la pe bagi ukurta ndeharante, la pe bagi ukurta turang seninante, temante, serayante, perpulungente. Tetaplah kelengi ia, bagi Tuhan enggo ngkelengi kita, ergai ia, bagi Tuhan enggo ngergaken kita. Erkiteken labo kebetul. Engkai maka kita harus menghargai orang lain? Karena mereka juga adalah anak Allah si enggo tepa Dibata ku doni enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, mon-mon me reh ninta, "Ih, nina dah mejin naring," ninta. "Ih, nina motu naring," ninta ka. Padahal la ita sadar e, ban lit nge kalak motu, maka sieteh kita pentar. Ban lit nge kalak mejin, maka sieteh kita mejile. Perban lit nge kalak si miskin, maka teh lit kalak bayak. Perban lit kalak mbur, maka sieteh kita kertang. Dah ka bage. E maka ula kal la sirgai kalak si deban. Perban kai, ban lit nge si la bagi ukurte, maka ternikmati kita i bas kegeluhenta. Enda da kam, tangtangna merenda enggo kuceritaken enda. Saja ban enda ka kal terakhir aku khotbah Bandung Barat enda kuceritaken sekali nari. Sebab tanggal 27 Agustus kari kami enggo pindah ku Runggun Bekasi. Da kam lit nai pernah sekalak perbapan, perbapan enda, ndeharana erkai pe mejingkat. Perbulangenna erkai pe medati. E maka sada paksa kandu berkat te, ndeharana ndai ku Jakarta. "Bapa sanu pedasken, ola kita terlambat," nina. Erkai kin pe ia meter nge ndeharana enda. I, oh, ende karo, naka dilakina ndai. E maka berangkat kandu mobil ndai, seh tengah dalan kandu macet dalan benteremna kalak ku bandar. "E, nangkap sabar-sabar," nindu rusur, "ola kera aku terlambat," naka. Ila bo bereting, naka. E maka nandang seh kandu bandara da kam. Pecah ka kandu, bocor kapndu ban mobilna nda, enggo merawa ndeharana nda. "Jem kari maka tehndu ise aku, enggo mpedasi ningku ndai," nina. "Ih, labo teman, nda kuganti be banna ya," naka. Seh kandu bandara kapndu enggo tadingken pesawat ndeharana ndai. La tanggung rawana ndeharana nda. "E, nangkap sabar-sabar," nindu rusur. "Tah kai merenda pan bibiah maka bagena kam datena erkai pe," naka. Enggo ka salah si metuana pe. E maka dungna kandu nelpon bengkilana Jakarta nari ku dilakina. "O nak, enggo berangkat permen ndana, gua kin pan?" "Enggo mate kal permen ndai tongat," nina. "Engkai?" "Nin min pesawat berita bas TV nang enggo kecelakaan pesawat permen nda, enggo mate kal permen nda ras kempu nda," nina. "Ilang lang pa, terlambat ndai ia pa," nina. E maka ban begi ndeharana nda, rangkulna dilakina nda. "Bujur kai pe kam medate bapa si anu," nina. Kusungkun kam ya, apai dage ia pangen medate asa mejingkat dilakina ndai? Adi mejingkat minta dilakina nda, enggo ia mate. E maka ning kami, perpulungen si kelengi Tuhan. Ula kal ninta rusur man pasangente, "Sieteh kal pe kam la bage bapa si anu, ras kam tona ka." Lanai kin man banding-bandingenken. Nindu min, Dibata enda pe enggo sikap banna. Si mbacar diberuna, banna dilakina lapet ngerana. Si mejingkat dilakina ndeharana banna medatir kai pe. Enggo kin sikap ban Tuhan enda. Ence la pas ninta ka rusur, da kam enggo siakap beluhen ita sa Tuhan e. E maka bas Minggu ngergai hak asasi manusia enda da kam. Sirganlah kita. Uga pe litna temanta, ergailah. Lit kari paksana ras min aku teta, lanai banci. Sebab lit kerina masa-masana bas geluhta enda. E maka perpulungen si kelengi Tuhan. Engkai maka harus kita ngergai kalak si deban? Sebab Matius 7 ayat 12, film si kudedahi pe mbarenda lit kickboxer nina da kam. Lit je kata-kata si menarik kuakap. Everything you do, come back to yourself. Segala sesuatu yang kamu lakukan akan kembali pada dirimu sendiri. Kai si lakoken kita, mulihken man banta. E maka lakoken saja si mehuli. Bagi ukur tah la bagi ukurta kalak si deban. Aloken saja ia galutna. Dibata kari ngubahkenca jadi pasu-pasu man banta. Nindu Jusup, medayaken seninana nge ia. Ergaina lalap seninana. Mari seninangku, nina. Mindo maap pe seninana, ula kam mindo maap seninangku. Pake Dibata kin kam ndayaken aku ku jenda, gelah kusikapken nakanndu ras bapanta, nina. Enca mate bapana, inang dangi lanai bo lit inganta ban seninanta, sange pe ban geluh nge bapanta, maka keleng tena kita. Kaina ka Jusup, lang senina. Arenda aku kam kari arahku ban kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, lit kerina sura-sura Tuhan. E maka bagi kata dosen kami rusur almarhum Pendeta Doktor Amunte, sebelum berangkatkenna kami ku jemaat, nina rusur, "Anakku, berangkatlah dan sediakan dua hati. Satu hati untuk menyenangi Anda dan satu hati untuk orang yang tidak menyenangi Anda. Karena itu pasti ada. Tapi jikalau duanya ada tempatnya di hati Anda, sekalipun ada orang menyakiti hati Anda, Anda akan tetap menganggap dia sebagai saudara Anda." Si jadi la bage, maka ninta rusur sada matawari pe teta lanai. Sada nca matawari, eda kal lanai terkiamken kita. E maka sekalenda perpulungen si kelengi Tuhan ngajarken man banta, sirganlah. Ola kal sikataken man ndeharanta, man perbulangenta, man anakta, motuna pe kam seh. Uga kelah kami, maka la kam beluh erkai pe, perpulungen si kelengi Tuhan. Lit kerina sura-sura Tuhan, engkai maka jadi la bagi ukurta bas kegeluhenta. Lang kami ras Nora da kam, bertolak belakang kal mbarenda, sok lo seri jurusen kami. Aku jurusen teologi, ia jurusen medis. Adi aku da kam 30 kin pe jelma je, lo kuakap masalah nyalamisa, mejuah-juah ma, mejuah-juah bi, mejuah-juah pa, ning. Adi kupaksaken ia bage da kam, banci stres. E maka labo kal pernah kuataken man bana, "Kam harus ngikut aku, kam me diberu pandita," lang. Kulakoken saja. Tang-tangna mbarenda da kam, stres ia. Mon-mon lanai ka ikutkenna, gundari enggo seri. Ia pe enggo kang bagi aku e ka. Ertina kai labo terpaksakenku, sebab engkai la kami seri. Nai, aku khotbahkenca bagenda, sanga lenga kami pindah ku Bandung. Bas perbebenta lit keleng ate Tuhan ningku. Aloina ka teroh nari ka bas pusuhna. Ya, oe, naka. E maka perpulungen jabu-jabu kami da kam. Aku gereja runggun dua, ia runggun sada. E maka turikenna je, aku gua gia adi enggo pandita dilakingku. Lang aku pe lo tek adi bas perbebenta lit keleng ate Tuhan nina kapndu. Me enggo bingung gakndu perpulungen ndai. Tapi labo kurawai. Bage denga ka kin pemetehna. E maka ertoto aku, "Tuhan, pasu-pasu pasangenku enda, gelah banci kami sikap pelayanen, adi bagenda kari tah ceda kiniteken perpulungen e," ningku. Em si kuceritaken rusur bandu 2012 mbarenda, jem si 10% nari nca harapen geluh man bana. Em si reh kakna Dibata ngerana man bana, "O si anu, kam lanai bo lit ertina jadi diberu pandita," nina, "tokoh indu sor dilakindu ah tutus pe tena melayani," nina. E menurut kesaksinna nge. E maka seh sekali jenda dilakindu ah bereken senyumen terindah. Dunge kuangkat kam na, i ula Tuhan nina, e maka mami pe mbarenda, "Ras ise kam ngerana, nakku?" nina. "Pepalem aku Tuhan," nina, "adi kupepalem kam, nggit kam pagi ersaksi GBKP Juhara," nina, "nggit Tuhan," nina, maka malem ia mulih kami dung kebaktin GBKP Juhara, kiam ia ku lebe. "Aku ersaksi te ku Bengkila," nina man ketua runggun. Ersaksi ia ngandung ia je. Menyesal kal aku selama enda ngataken maka la lit keleng ate Tuhan bas perbebente, gundari maka aku enggo tek, nina. E maka ate kami ngatakenca perpulungen si kelengi Tuhan, la pedah sipaksaken sura-suranta man pasangente, man anakte, man turang seninate. Lit nge kerina sura-sura Tuhan, maka bage banna reh man banta. Si penting uga kita ngadapisa. E maka tole perpulungen si kelengi Tuhan. Kai dage tole siban? Tetaplah lakoken si mehuli e, la banci lang da kam. Sada paksa pagi si perani ulihna. Adina nande kukutakenca kami, adina ziarahkenca ku kuburen da kam, adi Batu Karangah, ndoh kak kuburenna. Kuburen Lau Mangir nine teruh ia, maka nande pe enggo bage. Reh nina, "Eta, pedas kita nangkai. Soak banci kari 2 jam maka seh e," nina nangkai. E me enggo sieteh Bapak Yarena nina aku katana. Sebab gedang-gedang dalan kari. Juah-juah bi, juah-juah pa. Soak mbarenda mulai kitik-kitik nari enggo bage rusur. Bi, pa, ma, mami, kila, bibi. Kepeken gundari, "Ndigan kam jenda nakku?" Naka ngadi kaja. "Katawari kam jenda pan ngadi kaja." E maka 2 jam kari maka sehna nande ndai. Erkiteken silakoken ka bage, la banci la mulihna pe bage kang man banta. Saja mon-mon salah, enggo kan nterem saka man tandan, juah-juah bibini, juah-juah iting ningen. Karo nakku, ndeka, momon enggo ka nterem sa. E maka momon enggo ka salah. E pe lo dalih tehna kang. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan ate kami katakenca sirgailah. Adi jemaat GBKP Bandung Pusat, 80 persen, tah 90 persen jemaat e kueteh. Apai mamaku, apa mamiku, apa biringku, apai karongku, e maka adi lenga sange pandemi salamen. Salamen e. Selamat minggu bi, kila, mama, mami. Ertina perpulungen si kelengi Tuhan, contoh hal kecil nge si tuhune ngergai. Tapi mon-mon bas ade pe kap enggo mulai mesera siakap. Ngataken mama, mami, laki, abang, kaka. Perpulungen si kelengi Tuhan ate kami ngatakenca, i bas minggu ngergai hak asasi manusia enda marilah. Kai dage siban, ergai kalak i bas kerina kecibal geluhna. Sebab lenga bo tentu siakap kita payo e, banci jadi kita ka nge salah. Kita siakap si payo e, banci kang kita salah. E maka ergailah. Da kam lit sekalak perbapan ras pernanden man ia. Jadi bas dapurne kepeken dingding kaca. Sarapen pagi bage lit usur tetanggane pernanden kira huis. Misna usur ndeharana nda man dilakina nda. "Ih, nin min nande si anu ah, nina melket nari nge ia nuci," nina. Reh kana dilakina nda, "Lo dalih, la nge tehna merek sabun si mejile, pagi kataken," nina. Pagina ka, sarapen ka nina ka, "Ih, reh merketna bapa si anu," nina. Guaklah bagah pernandenna ka. Ikataken min, me tehna mis kari bersih, adi ikatakenndu merek si mejile sabunna naka dilakina. Pagina ka, sarapen ka ia, nina, "Ih, enggo mamang kal teku, reh melketna kalak ia nuci erdekahna bapa si anu," nina. E maka pagina sarapen ia, "Ih," nina, "ih, nin min ah bapa si anu enggo bersih ia nuci," nina. "Katakenndu sange merek sabun si mejile enda," nina man dilakina. "Lang nande si anu," nina. "Perban reh melketna rusur nindu, lampas nda kumedak," nina. "Kunin kacantena, kacante kepe si melket e, maka kulap ndai," nina. "E maka enggo terang ah, e maka enggo idahndu mejile penucina," nina. Rakam kacana melket. Akapna rusur penuci kalak ah ndai melket. E maka ning kami perpulungen si kelengi Tuhan, ergai sajalah. La banci lang da kam. Kita pe ergai kalak nge. Hamati kalak si deban. La banci lang. Kita pe ihamati kalak kang. E maka kai dage siban perpulungen si kelengi Tuhan. La gia seri jiwanta, sipatta perbulang ras ndehara bas jabu. La gia bagi ukurta senina turangta, kita ersenina ras erturang, la gia bagi ukurta i bas perpulungenta ras si debanna. Tapi ning kami perpulungen si kelengi Tuhan, bas keperbedaan e erlajarlah kita arah filosofi sepatu. Adi filosofi sepatu nina, bentuknya tak persis sama, namun serasi. Sepatu te labo seri, serasi. Dosa seri ka nge sepantut e maka enggo lanai ka terpake, enda ka bage. Bentuknya tak persis sama, namun serasi. Saat berjalan tidak pernah kompak, tapi satu tujuan. Melo pernah kapndu nahendu duana ku lebe erdalan, duana ka ku pudi lang. Si kemuhen ku lebe, si kawes ku pudi. Si kawes ku lebe, si kemuhen ku pudi. Tapi la pe ia kompak, tapi sada tujunna. Tidak pernah ganti posisi, namun saling melengkapi. Labo pernah si sepatu kawes e ku kemuhen, kemuhen ku kawes. Tapi melengkapi. Selalu sederajat, tidak ada yang lebih rendah atau lebih tinggi. Adi enggo siganjangen sepatu enda kan perdalan e pe lanai bo pas. Maka bila yang satu hilang, yang lain tidak memiliki arti. Gua pe ergana sepatu si tukurndu e. Adi bene sada, lanai bo lit ergana. Bagem situhuna kita bas jabunta ngergaken pasangenta, ngergaken anak-anakta, ras ngergaken senina turangta, serayanta, perpulungenta kerina. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, malem ateta nggeluh. Sebab engkai, nina nda invokasiota, e maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenna. Ertina kai enda? Si sentudu ras tempasna, berarti kita enda labo situhuna lit la mehuli i bas Tuhan nepa kita. Labo kebetulen perbulangenta, ndeharanta tamaken Dibata bas jabunta. Labo kebetulen anak-anakta i bas kerina situasina itamaken Dibata bas jabunta. Labo kebetulen erturang ersenina kita, mungkin la bagi ukurta. Labo kebetulen i bas kita sektorta, runggunta, i bas rayanta, bas perpulungenta la bagi ukurta. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, kerina e pasti lit sura-sura Dibata si terulin man banta kerina. E maka ning kami, mulai wari enda sirganlah. Adi salah sada dari 10 cara untuk keluarga yang bahagia nina, salah sada e me, ucapkanlah paling tidak satu kali satu hari kata-kata positif kepada pasangan kita, atau pada anak kita, atau kepada orang tua kita. Sekali lagi sada wari. Misalna, ntaweh ka kal pergulendu sekalendari. Merga nge cina, maka bage nindu, kurang kuak serna. Adina la pe sekap pas dah lit carana. Ih, kam, jang kam pangka sepak. Ergantengna kuakap, positif kepe. Enda me mon lang dosa pangkas kam maka lanai kutandai ninta ka, enda kam la pas e situhuna. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, sirgailah. Ia nanggor pala-pala. Encelaka sirgai, dah kam dungna e rusur jadi perubaten man banta. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, enda me kata Dibata sendah man banta, marilah sirgan kita. Uga litna pasangenta, keluarganta, temanta, pasti lit sura-sura Dibata si terulin man banta. E maka bas paksa enda kami pe sekeluarga Pendeta Jayabadi Tarigan, enda kari tanggal 27 Agustus enda kami berkat ku GBKP Bekasi, i bas runggun si mbaru itempatken Moderamen. E maka tanggal 29 kari kami temu pisah i Bekasi. E maka tanggal 4 kari mulih ka kami ku Bandung erkiteken tanggal 5 temu pisah i GBKP Bandung Pusat ras Pandita si mbaru Bandung Pusat. E maka mulih ka kami ku Bekasi. E maka ning kami perpulungen GBKP, kam kerina serayan ras perpulungen GBKP Bandung Barat, tentu 7 tahun kurang lebih kita ras melayani tengah-tengah runggun enda. Pasti sebagai manusia kami pe lit nge kesalahen-kesalahen si lakoken kami. E maka bas paksa enda, ula tama-tama ku ukurndu kerina, toto kami. Kam pe kerina sehat-sehat mejuah-juah, terhindar kita kerina bas virus corona enda, alu bage banci ka kita pagi jumpa kerina i bas ndahiken dahin Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan, bujur sehken kami man baNdu. KataNdu si gendek enda enggo seh man kami. Uga Tuhan e ngergai kami kerina manusia. i bas kerina kecibal kami. Subuk kami nggeluh i bas dosa, subuk kami la ngelakoken si ngena ate Tuhan. Tapi adi enggo kami ertobat, lanai kap isiksiki Tuhan kerina dosa-dosa si ilakoken kami. Tapi bas pertobaten kami, ialokenndu kap kami, Tuhan. Ajari dage kami, Bapa, gelah kami pe kerina ngergai pasangen kami, orang tua kami, anak kami, turang senina kami, perpulungenndu, serayanndu. Alu bage, Bapa, malem ate kami kerina nggeluh, sebab kai si suan kami, e kang pagi iperani kami. Alemi salah dosa kami, Tuhan. Dengkehkenndu pertoton kami enda. Reh kami bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Asa bancina, mari dage ras kita tedis kerina. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. E maka genduari bereken kesempaten man banta ngendesken persembahen pengataken bujurta, Dibata enggo nepa kita mulia dingen mehaga. Mari dage sisehken pengataken bujur man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, nina bas Roma 12 ayat 1, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta sipuji Tuhan, Kitab Ende-Endenta nomor 354 ayat 1. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam, Kam si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolanndu Tuhan, ngarap-ngarap kegeluhen. 1 seh 2 menit, ibere kesempaten man banta ertoto i bas ukurta kerna jabunta, keluarganta, kerna kesehatenta ras si debanna. Ipersilaken kami. Mari dage siujungi pertotonta secara pribadi, sipersada totonta bas pertoton syafaat enda ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, si tandai kami bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami, bujur sehken kami man baNdu, Tuhan, erdandanken berekenNdu denga ka kesempaten man kami, ngendesken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Tek kami, Bapa, kerina si lit bas kami, kula, tendi ras kiniliten kami, aloken kami bas Kam nari. E maka sebagai tanda meriah ukur kami sada bagin pemereNdu e, Tuhan, ipersembahken kami ka guna kemulian gelarNdu si badia. Pasu-pasu Kam persembahen enda, Bapa, erguna bas pebelangken beritaNdu si meriah, dingen Kam masu-masu kami kerina, gelah ertambah-tambah pemereNdu bas geluh kami, dingen ajari kami reh ngasupna, ngendesken si mehulina ku adep-adepenNdu. Bage pe ertoto kami man baNdu paksa enda, Tuhan. Kam masu-masu kerina kemahenNdu, pandita kami, bage pe pertua diaken, pertua diaken emeritus, rikut ras perpulungenNdu kerina GBKP Runggun Bandung Barat enda. Bapa, tatang-tatang, tegu-tegu kerina kemahenNdu ras perpulungenNdu enda. Kam bentengi ia kerina alu KesahNdu si Badia, gelah kuasa kegelapen, ukur kalak si la mehuli, pinakit, virus corona, ndauh bas ia nari kerina, la ngasup encelakai ia kerina, la ngasup nirangken ia ras Kam ras keluarga kerina. Erkiteken kuasaNdu sinalsal bas ia, sehat mejuah-juah kerina perpulungenNdu, subuk perpulungenNdu GBKP Bandung Barat enda, bage pe kerina perpulungenNdu kemahenNdu, i japa nari pe kerina ia si ras kami genduari kebaktin, sehat mejuah-juah ia kerina bas penemaniNdu, Tuhan. Bage pe Bapa, anak-anak tengah-tengah jabu kemahenNdu ras perpulungenNdu, Tuhan berkati anak-anak kami semua, yang masih balita, remaja, permata, yang masih sekolah, yang sedang menyelesaikan skripsi, tesis, atau sedang mencari pekerjaan, atau sedang mencari calon pasangan hidupnya. Tuhan berkati agar mereka tetap berjalan di jalan Tuhan dan tetap mengandalkan Tuhan saja, sehingga mereka mampu menggapai semua cita-cita mereka seturut dengan kehendak Tuhan saja. Bage pe ertoto kami man baNdu paksa enda, Tuhan. Kam masu-masu kemahenNdu pandita kami, Pendeta Rena, Rena Teti beru Ginting ras Naras, bage pe ras anak-anak kerina, i bas ia berangkat bas wari si reh enda ku Sumatera Utara guna mutasi. Bage pe kemahenNdu pandita kami, Pendeta Maslan Sitepu, si mutasi ku GBKP Runggun Bandung Barat enda, pasu-pasu kemahenNdu enda duana, Bapa, terangNdu ersinalsal bas ia, sehat mejuah-juah terhindar ia bas virus corona nari, alu bage subuk pelayanan kemahenNdu Pendeta Rena Teti, bage pe pelayanan Pendeta Maslan kerina pagi erdalan alu mehuli, ermulia gelarNdu si badia, reh paguhna kiniteken kemahenNdu ras perpulungenNdu kerina. Bage pe ertoto kami man baNdu, Bapa. Kam masu-masu kerina perpulungenNdu si sakit, opname ras pemulihen kesehaten, e me kekelengen kami, Jacqueline beru Bangun, bage pe kekelengen kami, Nande Angel Ginting, si paksana isolasi, bage pe kekelengen kami, Jacqueline beru Bangun si paksana isolasi, bage pe kekelengen kami, Nande Angel Ginting, ras kekelengen kami, Rio Sitepu. Bage pe pasu-pasuNdu kekelengen kami, Bapa Reja Gurusinga, Diosta Ginting, bage pe Bulang Felix Milala, Opung Hosanna Brahmana, Kam masu-masu kekelengen kami enda kerina, Bapa. BereNdu gegeh si mbaru, pasu-pasuNdu dokter, perawat, tambar si pakeken ku daging kulana. Kam kuasai pusuh peraten pikirenna alu KesahNdu si Badia, gelah la lit kebiaren bas ia, tenang ia, Tuhan, sebab lit Tuhan jadi temanna. Alu bage, Bapa, tetap stabil imunna, sebab tek ia Tuhan masu-masusa, ras tek kami Tuhan pepalem pinakitna. Seh maka malem total pinakit kekelengen kami enda kerina, subuk si isolasi, bage pe si irawat erkiteken pinakit si deban. Malem total pinakitna kerina, Tuhan, jadi kesaksinna ka pe pagi, uga Kam masu-masu kegeluhenna. Bage pe ertoto kami man baNdu paksa enda, Tuhan. nandangi kekelengen kami si erceda ate, e me kekelengen kami, keluarga si tadingken orang tua kami Bulang Rehna Tarigan, bage pe keluarga si tadingken Yohanes Eddi, bage pe keluarga si itadingken Opung Ronai, bage pe kekelengen kami, keluarga si itadingken Opung Tison Ambarita, kam masu-masu kerina keluarga si tadingken kekelengen kami enda bas ia ngadap ku adep-adepenndu, Tuhan. Berendu man bana kerina kesabaren, berendu pengapul man bana kerina. Kam natang-natang negu-negu ia kerina, Bapa, sampati ia kerina, Tuhan, gelah lampas ia kerina terapul. La teridah kekelengen kami enda kerina enggo leben ngadap ku adep-adepenndu, erkiteken gejapna penemanindu e, keleng atendu e, pengapul si rehna bas kam nari e, Bapa, gelah malem atena kerina nggeluh teruh perkuah atendu. Bage pe ertoto kami man bandu paksa enda, Tuhan. Kam masu-masu kekelengen kami kerina si enggo ngendesken persembahen pengataken bujur bage pe persepuluhenna ku adep-adepenndu. Kam bereken gegeh, kesehaten, kemalemen ate, rejeki simpar man bana, Bapa. I bas ia enggo ngendesken persembahen pengataken bujur, persepuluhen, bage pe persembahen-persembahen si debanna, pasu-pasundu, Bapa, gelah sehat mejuah-juah ia kerina, reh malerna pasu-pasundu man bana, reh ngasupna ia tetap muat bagin guna kemulian gelarndu si badia. Bage pe ertoto kami man bandu paksa enda, Tuhan, nandangi kemahenndu ras perpulungenndu kerina, si bas perjabunna lenga jumpa tuah anak dilaki ras anak diberu. Bapa, la lit gegeh ras kengasupen bas kami guna nehken sura-sura kekelengen kami enda, tapi bas Kam, Bapa, melala dalan nukah akapndu guna banci mewujudken sura-sura kekelengen kami enda. Mindo kami alu meteruk ukur, Kamlah mpelimikenca anak dilaki ras anak diberu ku tengah-tengah jabu kekelengen kami enda kerina, gelah malem atena ngaloken keleng atendu e, Tuhan. Bage pe ertoto kami man bandu, Bapa, nandangi kerina kemahenndu, perpulungenndu, anak-anak kami, Permata kerina, si ertugas i bas kebaktin wari enda, subuk kemahenndu si nehken katandu, bage pe liturgis, si naruh persikapen, song leader, organis, soundman, multimedia. Kam masu-masu kerina, Bapa, bage pe guru sekolah minggu kerina, terangndu ersinalsal bas kemahenndu ras perpulungenndu kerina, sehat mejuah-juah, terhindar kami kerina bas virus corona nari, maler pasu-pasundu man kami kerina, reh ngasupna kami katawari paksa pe, guna tetap ndahiken dahin Tuhan. Bage pe kemahenndu, perpulungenndu si mungkin la tersinget gelarna, si genduari ia lit terpapar erkiteken virus corona, ras perbeben si deban i japa pe kerina ia ringan, Tuhan. Pasu-pasundu ia kerina, sehat mejuah-juah ia kerina, malem pinakitna, dingen pe datna serpang pulah i bas kerina perbeben si iadapina arah Kam nari, Tuhan. Bage pe endesken kami pemerintah kami enda ku bas tanNdu, Bapa. Kam masu-masu pemerintah kami enda, presiden, wakil presiden, seh ku pemerintahan si teruhna, tim medis, aparat keamanan kerina, jaga kawalindu kerina, Bapa, berendu kesehaten, hikmat man bana guna ngaturken negara kami enda, jaga kawalindu terhindar ia kerina bas virus corona nari, gelah ngasup ia ngaturken negara kami enda, banci segera teratasi situasi pandemi enda, gelah ras-ras ka kami kerina pulung muji Kam, Tuhan. Bujur, Bapa, sirang mulih gia kami kari arah kebaktin kami enda, subuk kami si rumah pertotonndu enda, bage pe perpulungenndu, kemahenndu kerina i japa pe kerina ia ringan, pasu-pasu, sehat-sehat, mejuah-juah kami kerina, dingen malem ate kami ngaloken pasu-pasundu, Tuhan. Bujur, Bapa, alemi kerina salah dosa kami, dengkehkenndu dage pertoton ras pengarapen kami enda, reh kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Asa bancina, mari dage ras kita tedis kerina. Mari dage sisehken perpadanenta man Dibata siogeken alu responsoria. Turang ras senina, nina Dibata i bas kitab Jesaya 42 ayat 6. Aku Tuhan enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa. Alu gegeh i bas Dibata nari, erpadan aku ngergaken kerina temanku manusia radu ras tinepanNdu si deban. Dibata tetap kap erdahin guna mpelimbarui kegeluhenta manusia radu ras tinepaNa si deban. Erpadan aku, Tuhan, tetap njaga ras pelimbarui kehamatenndu nandangi kerina temanndu ras tinepanNdu si deban. Dibata tetap ersura-sura makeken kita jadi perkakasNa, guna nehken keleng ateNa man kerina manusia. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku nehken kekelengenndu, maba dame ras ndalanken kebujuren. Si pepaguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 322 ayat 1 ras 4. Sigembarken Berita Si Meriah, si tertera man cipuran, si pentang jadi erpengidah, rakat kami ersembah, rakat kami ersembah. Tuhan lias ate Tuhanku, bage dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Sigembarken Berita Si Meriah, rinkenlah ini ulinta. Geluh rasa lalap baginta, tetap pujiken Ia, tetap pujiken Ia. Tuhan lias ate Tuhanku, bage dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Oto bagi niajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap ngergaken kerina tinepaNa. Em jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Erkiteken kebaktin tanggo dung, maka bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina.